Fika kuti pali nkhani imene ndithu apolisi a dziko lino la Malawi akufuna kufufuza kwa mtsogoleri wopuma amenewa ndi wolemekezeka Dr. McCarthy Chakwera, ndipo zimenezi zikuoneka kuti sizinasangalatse chipani cha Malawi Congress Party, monga amene amalankhula chipanichi, wolemekezeka mayi Jessie Kabwira. Ndiye pano tabwera ndi abusa a G Tembo amene akunena kuti akabwira mukhale kaye, muchikhala munthu wanzeru mudakalangiza Chakwera ali president nthawi imeneyo kuti dzikoli aliyendetse bwino, asapalamule milandu, asachite katangale. Ndiye musamabwere pano kumaoneka ngati wanzeru. Asiyeni apolisi apange ntchito imene iwowo amatha. Ngati achakwerawo ali ndi milandu, apite pabwalo akayankhe ngati mmene ndithu amakhalira wina aliyense akapalamula. Tikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box, timve kuti a G Tembo ayimaliza bwanji nkhaniyi. Ndipo akamaliza timati musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji, amayi ndi abambo konse kumene muli? Mwaswera bwanji kumpoto, kummwera, chigawo chapakati? Mwaswera bwanji kumasana kuno? Mwaswera bwanji? Ine Pastor G Tembo, mmodzi mwa anthu amenyeranso ufulu dziko lathu la Malawi. Ndayamba ndi kuimba kwa Mkasa, akuti ndamva kuti mtundu wagawikana. Ine ndamva kunena kuti akuti MCP mwafika pokubaso agalu. Chakwera mpaka nakuba agalu ku nyumba zachifumu. Kodi dziko likupita kuti? Inu a MCP, ndi zoona zimene mukuchita inuzi? Mungatiuze mtsogoleri amene anapangapo zimene mukupanga inuzi? Olo Dr H Kamuzu Banda anapanga zimene mukuchita inuzi? Dr H Kamuzu Banda akanakhala ndi moyo wonga wa Chakwera, dziko ilili likanaonongeka. Dr H Kamuzu Banda nkhanza anali nazo, ndi zoona, komano nyumba yachifumu anayisiya ili bwinobwino, zonse anazisiya zili bwinobwino, sanaononge nyumba yachifumu. Dr H Kamuzu Banda, mzimu wake uziusa mu mtendere. Inu achakwera mwafika zoona ndithu poononga nyumba yachifumu. Mwaba misonkho ya Malawi mdziko ili, kuba ndalama, anthu kumafa ndi njala, inu ndalama zoti kumaba, kumaba, kumayika m'makaunti anu. Lero lino inuyo ndi zoona ponena kuti mwafika potenganso agalu ku nyumba yachifumu? Munaononga nyumba zachifumu, kupaka bibi bibi pena paliponse. Ndi zoona, achakwera? Ndiye inu achabwera, a Jessie Kabwera amene muli mneneri wa MCP, mukunena kunena kuti bwanji apolisi akubwerabwera ku nyumba kwa achakwera akuwazuza? Palibe kuwazuza. Kodi zoti achakwera ali ndi milandu yochuluka simukudziwa? Apolisi akuyenera kubwera kumene, ndipo apolisi akuyenera kummanga kumene munthu ameneyi. Apolisi akuyenera kummanga Chakwera chifukwa Chakwera ali ndi milandu yochuluka kwambiri. Nkhani zonse zimene zakhala zikuchitika mdziko lathu la Malawi mu ulamuliro wake, iyeyo ndi amene amakhala patsogolo, iyeyo ndi amene amakhala patsogolo. Kutoko Chakwera kuyenera kumangidwa kumene. Ino MCP mwatitola kwambiri, MCP mwatitola kwambiri. Ndipo ino a Jessie Kabwera, mukhale chete. A Jessie Kabwera, khalani chete, chifukwa mukanakhala wanzeru inuyo, mukanakhala wodziwa kulankhula, mukanakhala kuti mmadziwa kulangiza president, mukanamulangiza nthawi imene ijayo mmene anagwetsa iye ndege ku Chikangawa. Mukanamulangiza nthawi imene ijayo imfa ya Sidik Mia isanachitike. Mukanamulangiza nthawi imene ijayo atatenga ndalama kupitazo ku butchala kumakagula fetereza. Mukanamulangiza nthawi imene ijayo imene amatenga zikwanje kumapasa anyamata kuti azikhapa anthu, kusokoneza chitetezo, kuononga chitetezo cha dziko cha dziko. Mukanamulangiza nthawi imeneyi. Inu simungakhale ochenjera pakulankhula lero lino akabwera. Ine ndikulanga kuti mwachedwa. Inu mwakhala kuti mmadziwa kulankhula, mukanalankhula mbuyo momuja kumukonza Chakwerayi kuti asapalamule milandu yonseyi. Mukanakhala kuna kuti inuyo Akabwera mmadziwa kulankhula, mukanamulesa Chakwera kuti asatenge ana aini ake kuwatumiza ku Israeli kumene kuli nkhondo kuti azikagwirako ukapolo. Zompesa chisoni kwambiri, zompesa chisoni kwambiri. Asiyeni apolisi agwire ntchito yawo, agwire ntchito yawo. Dziko ili musayiwale, akabwera limayenda ndi malamulo. Ngati apolisi akumuganizira Chakwera, amtenge akamfunse mafunso, akapezeka olakwa apite pa jere. Sizingatheke kuti kuona kuti malamulo athere pa Chakwera, sizingatheke. Wina aliyense ali pansi pa malamulo oyendesera dziko lino. Mwina simukudziwa, apolisi samangobwera pakhomba munthu. Apolisi akamabwera pakhomba munthu amakhala kuti pali nkhani imene iwoyo amva ndi afana mtenge munthu, munthu akamfufuze. Inu mwafika pokuba galu. Ndimati ndapempha amukhitu, ndapempha achisale, khwimisani chitetezo mdziko ili. Wonse amene anaba misonkho yathu amangeni. Aliyense amene akhudzidwa ndi kuba misonkho yathu mdziko ili mmangeni, mummange. Dziko ilili MCP alionerera kwambiri, afoti alilowese umbava ndi umbanda, cholinga chona kuti dzina la Profesa Arthur Peter Mutharika liwonongeke. Komanso ndafasa kuti ndipezereponso mwayi amukito komanso achisale, ndimati mutifufuzirenso kwani uje cha kutcholo uku ku namba 1 mudzi mwa andalama 2, mudzi mwa andalama 2 mwavutanso kwambiri. Anthu akuchola, akuba, akuchola nyumba zawo anthu masanasana ndi kumaba katundu kumene koko. Timufufuzireninso ndi kumene koko, umbava wafika poyipa kwambiri. Cholinga afuna aziononga mbiri, aononge mbiri ya DPP. Kutcholo, kutcholo pa namba 1 mudzi mwa andalama 2 mmenemo mbava zafika poyipa kwambiri, zikuononga kwambiri. Mbava zikuba akhale masanasana, zikulowa nyumba za anthu kumachola nkumaba katundu kwa ndalama mudzi wa ndalama 2 kutcholo ku namba 1. Mutifufuzire kumene koko. Dziko ili pafana kuti chitetezo chikhwime pena paliponse, ili chitetezo chikhwime. Komanso ndafuna ndichenjeze mafumu, mafumu kuyambira boma la Thyolo, Mulanje, Phalombe, Nsanje, Mangochi, Lilongwe, Nkhata Bay, Mzuzu, mafumu ndi madera ena onse a dziko lathu, mafumu amene mmagwira ntchito ndi MCP, samalani, tetezani ufumu wanu, chifukwa ngati simusamala kuti muzipanga chikuwawe kwa anthu, boma likakupasani zinthu inuyo uje muzilemba anu okhaokha a MCP, enawo muzasiya, ufumu anuwo uwonongeka. Chifukwa tikakudziwani tibwera pambalambanda tiulule pa zimene ndimukupanga. Mudzimu muli mafumu amene ndi MCP amene akuononga zinthu mmudzimu. Katundu akabwera wa boma akumaphangira kumapasa abale awo a MCP, a DPP ndikumasiya. Dziwa na kuti katundu amene akubwera wa boma, katundu amene akubwera kuchokera ku boma, kandi fetereza, kandi chimanga chaulere, wina aliyense kandi wa UDF, kandi wa MCP, kandi wa DPP, kandi wa Mafunde, kandi wa UTM, kandi wa Ford, kandi wa chipani chiti, kandi wa chipani cha ojasa kalibe mulandu, akwene apindule ndi katundu ameneyi. Osati inu mafumu mutenge katundu cha muzikundikire, muziona kuti pali 5 MCP tisapase awawa tikhaulise boma. Dziwana kuti simukhaulisa boma, koma akugwira nakumangani, ufumu anunso uthera pompo. Zimenezo muzizidziwa. Boma ili sidabwe kusasewera iya, boma ili sidabwe kusasewera. Amukhito na chisale sanabwe kusasewera, sasewera nanu iya, ndipo sakuseweresani. Dziko limayenda ndi malamulo. Ndipo ndafanso ndilankhule motere. Inu anzanga nonse omenyera ufulu dziko la Malawi, mukuona kuti ndi chanzeru kunena kuti Chakwera tipitirire kumpasa ulemu ngati mtsogoleri wopuma pa zimene wapanga Chakwera dziko ichi? Chakwera kuyenera kumalandira ulemu ngati mtsogoleri wopuma? Ine maganizo anga ngati Pastor G Tembo, Chakwera soyenera kumpasa ulemu ngati mtsogoleri opuma pa zimene watichitira dziko ili. Ulemu timapereka kwa munthu amene watichitira chabwino, sitipereka ulemu kwa munthu amene waononga miyoyo ya anthu. Miyoyo ya anthu yaonongeka mdziko ili kamba ka njala. Chakwera kuba ndalama nkumakasunga. Chakwera waononga zinthu dziko ili, mbiri yoyipa, kuononga State House. Iye okhala mfumu, ukaononga State House, timpasa bwanji ulemu ngati mfumu yopuma? Iyeyo kukaba katundu State House, kuba mpaka na agalu, kuba makatani. Ine sogolero yanga lamene sinamuonepo ya kuphwanya matoilet. Palibe kupereka ulemu kwa sogolero ameneyo ngati sogolero wopuma. Chakwera waonerera dziko ili kwambiri. Malamulo agwire ntchito. Amayi ndi abambo, anyamata, asungwana, malamulo agwire ntchito konse kumene muli. Zikomo.